По пристанию. Правила знаем, не нарушаем. Боем удачи по углам. Запущен удар локтем как высоких, так и партий. Понятно? 5 раундов по 5 минут. Удачи по углам. Çat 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 çat. Bitti daha çıkmadı.
Зрители на место! Зрители по своим местам! Закончился первый раунд. Продрите бойцов! Зрители на место. Thank you.
секунданты на место. Еще одно замечание, минус балл бойцу. Президент Федерации Дагуев Кудермешев Руслан. Все сейчас на голову выходим. Выходим все с октагона. Еще не объявили победу, с октагона выходим все. Чирик траус, октагона чирик траус. Итак, ведем отказа соперника во втором раунде за 4 минуты и 13 секунд. Успешно провел защиту пояса и титула WPRO Fight 49. Токто Бакиев! Ушу ойға дайырдыған Албаев Мартын өзім тегерімен Алар алға олсын ұшу Менің дегішім ұшу ағайымын Қырыз елінден ұшу ұшу Ошында да мен ұлдық келген Жоғық кеңесінде ұтпаты жүзі бол Емін досыма Қазықшылық тілдіретілен ошында да ұшында Руслан Қытымыша өзім байкез Қырыз спорт ұшыншалық көтеріп Өркінді өткеліп қасыға чом рахмат ұшына байкез Ошында еле Мен ол жеңішімді қырғыз әліме ошында өлі ол құрымды жапар осадыр ұлғыжы үші өзісті президент өзге бөлек күнгіреттілі әнткені бізді әл жақтан өзісті президент өзге қолыған мұлаштыға бір өш керекпіз алға Қырғызстан ошында өлі Руслан Байкен әнткен Руслан Кейтілім үші құрымды үші өзісті президент өзге Салам алейкум айке, ұшу құрды. Біздің ұшу жаш мұнларын қолып келіпкен қырғыз әйлелеп жүрген ұшу бізді әйл кет жақтан үйренші керек зөзді президентті қолды оңға жүйіпті. Ошайды сізге амағат қатылым ұшу құрымды ұшу біздің жапар ауысады нұрғыз жүйішке дейшіне қырғыздың жаш мұндарынан белек қылған әткен жүйіптер Бұл мейнетті ақшағадағы башқа нәрсеге сатып алмайыз. Ошон үшін мен жіз өзім мейнетімді белек қылып қолдауым керек. Алға Қырғызстан! Қырғызстан!